Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Waluso la zisudzo Tumpe Mtaya yemwe amadziwika bwino kuti Phwedo amumanga. Mneneri wa polisi ku Central West Region Foster Benjamin atsimikiza za nkhaniyi. Iwo ati Phwedo yemwe pakadali pano akumusunga ku polisi ya Lilongwe akumuganizira kuti amagonana ndi mtsikana wachichepere. A Benjamin ati Phwedo adakumana ndi mtsikanayu ku phwando la zisudzo ku Lilongwe pa 7 February chaka chomwe chino. Pa 18 February chaka chino, Phwedo akuganizidwa kuti anagonana ndi mtsikanayo ndipo zakhalano zikuchitika, atero a Benjamin. Iwo ati pakadali pano akudikira zotsatira za ku chipatala. Dzina la Phwedo lidatumphuka kudzera mu kanema ya School Days momwe anatenga chikoka. Iye alinso nawo mu kanema ya Welcome to Maula Prison yomwe ayikhazikitse mwezi wa Mawa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.